Ӏабдулла ибн Ӏамр бохуш, элчан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Иза онда элчан асхьаб ву иза. Онда элчан асхьаб ву иза, воккха Ӏелам стаг волуш, дуккха а пайхамаран хьадисаш хууш волуш. Пайхамар заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчанга цхьаммо аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, хӀан, Ӏабдулла вац?» — аьлла. «Ву». «Цо хӀун до хаьий хьуна?» — аьлла. «ХӀун до?» «ХӀора дийнахь марха долуш ву иза», — аьлла. Аллаху акбар. «ХӀора буьйсанна вуьйш воцуш Ӏуьйкъе ламазаш деш ву иза», — аьлла. И хӀума Делан элчано Ӏамийна дац цуьнан. ХӀора дийнахь марха кхабарий, хӀора буьйса денъярий ламазца, суннат ламазашца, и количество юй, Делан элчано Ӏамийна дац цуьнан, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчано цуьнан Ӏамийнарг хӀун ду? Марха кхабар ду, марха деза хилар ду, Ӏуьйкъе ламаз, суннат ламаз деза хилар ду, и Ӏамийна. Амма количество юй и ца Ӏамийна. ТӀаккха Делан элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам? Ӏабдулла, олу, шена хезна хьо и болх беш ву аьлла. ХӀун болх? Ӏуьйкъана гӀотташ ву хьо, суннат ламазашца и буьйса денъеш ву хьо, вуьйш воцуш. Дийнахь наб йо цо шен. ХӀора дийнахь марха а ду хьо аьлла. Я РасулаллахӀ, бакъ ду иза аьлла. Ма де аьлла Делан элчано. Иштта ма де аьлла. Делан элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Марха а кхаба. Сум ва афтир. Марха а кхаба. ТӀаккха юха марха дастий а хила. ХӀума юуш хила боху маьӀна ду-кх цуьнан. И бохург ду, даимна а хӀора дийнахь марха долуш ма хила боху. Юха Ӏуьйкъана хьала а гӀатта, ва нам, дӀа а вижа. Даимна а цхьана хьолехь ма хила. ХӀун хьал ду иза? Ӏуьйкъана хьалагӀоттуш ву иза, хӀора буьйсанна вуьйш а вац. Ӏабдулла реза ца вара. Ӏабдуллас олу: «Я РасулаллахӀ, — олу, — шегахь онда ницкъ бу, — олу. — Шегахь гӀора ду и хӀума дан», — олу. Делан элчано олу тӀаккха. ТӀаккха Делан элчано олу: «Дика ду тӀаккха, — олу. — Цхьана дийнахь марха кхаба, шина дийнахь марха дастий хила. Цхьана дийнахь марха кхаба, шина дийнахь марха даста». И бохург ду, хӀора ши де массаза долу марха кхаба. Ӏабдуллас олу. ТӀаккха Ӏабдулла реза ца волу. Ӏабдуллас олу: «Я РасулаллахӀ, шигахь кхин а чӀогӀа ницкъ бу», — олу. Аллаху акбар. Али. Дика ду, олу тӀаккха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏабдулла, цхьана дийнахь марха кхаба, вукху дийнахь марха дастий хила. И бохург ду, хӀора де массаза долу марха кхаба. Оцу меттехь Ӏабдуллас олу хьажа: «Я РасулаллахӀ, — олу, — шигахь кхин а чӀогӀа ницкъ бу», — олу. Аллаху акбар. Делан элчано даже цуьнан самукъадоккхуш, Делан элчано Дауд-пайхамар вуй, олу, цуьнан марха а дона, олу. И хӀун ду? Цхьана дийнахь марха долуш хилар, вукху дийнахь марха дастина хилар. Через день марха кхабар. И Дауд-пайхамаран марха дона, олу. Ӏабдулла реза ца хуьлу Дауд-пайхамаран мархана а. Дауд-пайхамаран мархана а реза ца хуьлу боху аьлча, алсам ван лаьа цунна Даудел а. Делан элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла афдала мин сиями Дауд». Бакъду, Дауд-пайхамар вуй, цуьнан марханал деза дац хьан марха, олу. Аллаху акбар, олу. И деза хилар мичахь ду хьажа веза? Сов волуш ма вай, Ӏабдулла, Дауд-пайхамаран марханал сов ма волу и? И цуьнан деза хилар мичахь ду хьажа веза? Мичахь ду цуьнан деза хилар? Цхьана дийнахь хьо марха хьоьгахь хилча, динан марзонехь ву хьо. А шолгӀачу дийнахь дуьненан марзонехь ву хьо. Марха дуй ахь тахана? Динан марзонехь ву хьо. Кхана марха дац ахь, дуьненан марзонехь ву хьо. Иштта хийца дезаш ду хьал. Дуьненан марзонехь хьо са а валахь, аьлла хьашас, Дала къинхетам бойла цунна. Динан марзоне верзалахь. Динан марзонехь хьо са а валахь, дуьненан марзоне верзалахь. Аллаху акбар, олу. И бохург ду, цхьана заман чохь дуьненан марзонехь хилалахь, важа зама динан марзонехь хилийталахь боху. Делан элчано Ӏабдуллага хӀун олу? Сум, марха кхаба, олу. То есть динан марзон чохь хила, олу. Ва афтир, марха даста, олу. То есть дуьненан марзон чохь хила, олу. Амма цхьана марзонехь дӀавахар дуй, цхьана марзонехь дӀавахар дуй, и чӀогӀа кхераме ду. Хьашт олу бара. Цу шиннах цхьа а дац шуна, олу бара. Дуьненан марзо а, динан марзо а цхьа иблисан кӀилло йоцуш. Дуьненан марзонехь иблисан кӀилло йо хьуна. Динан марзонехь иблисан кӀилло йо хьуна. Дуьненан Ӏехаво, тилаво, галваккха. Амма динан марзонехь хӀун кхерам бу? Ас а доуьйту. Шен дегӀе тамаш бойту. Со саннарг ван а вуй те, олий. Ӏабдуллага муха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьоьгахь иштта чӀогӀа гӀора делахь, оцу мархана тӀехь, и марха кхабарна тӀехь, цхьа хӀума де боху, хӀун де? Дауд-пайхамарс ма кхаббара кхаба боху. Цо цхьана дийнахь марха кхобура, вукху дийнахь мара достар. То есть цхьана дийнахь дуьненан марзонан чохь хуьлар, вукху дийнахь динан марзонан чохь хуьлар. Иштта Ӏуьркъ ламазаш деш хилла цо. ТӀаккха Делан Элчано: «ДӀавижа, — аьлла, — Ӏуьркъана дӀавижа, буьйсанна дӀавижа, хьайн дегӀе са доӀийта», — аьлла. «Цхьана заманчохь Ӏуьркъ ламазаш дай, вукху заманчохь дӀавижа», — аьлла. Муха аьлла Делан Элчано цуьнга? «Къум, — аьлла, — хьалагӀатта, ламаз де, — аьлла, — Ӏуьркъ ламаз де», — аьлла. «Ва нам, дӀа а вижа», — аьлла. То есть наб хӀун ю? Иза дуьненан марзо ю, хьалагӀаьттина ахь деш долу Ӏуьркъ ламаз динан марзо ю. Цигахь а го баш-баш хила боху. Цкъа хӀокху чохь хуьлуш, тӀаккха вукху чохь хуьлуш. Кхидаш цунах. Цхьа марзо хьаэца хьо дӀавоьдий, вай галдолу там бу. Дала лардойла вай галдолурах.